Dam ei, vekpi na tu kik ni ci ni mate. Kei pen ka hun sau thei ei tak ciang dinsan thu ngai leu cin ong puk vawk khawng om kha leu cin a dah ing ina. Ina tuni nuamsa ing ei den ana church khuiza ka zak tak ciang a lungleng sak peuhmah uh cin, ngut sak peuhmah uh cin. Ahi zong ka lungsim a bang ka lungdam hiam cih leh a sawt lo ina kei inn sungah tua Topa min phatna la hong kisa ding ahih man nakpi takin lungdam ing cih hong gen nuam ing. Ina ka lungleng ina hampha zong sa ngaungau ing ei hi bang maw. Ka phawk khat pen ci pak ni ina 2008 khawng ahi kha tam, 2009 hi in cin a, MIT ka kum nihna kum a Pidawta ah ka tun laitak uh gospel ka pai uh ka tun laitak uh a Pidawta te tawh ka zan vah phawk cih cia ding ahi tua nong sak uh ciang maw, tuni phadeuh nuap cih taka nuam e Pidawta te pen a cih dan mah a, amau Pidawta tuiphum pen tam peuhmah ahi tak ciang a zan vak khawm meimai in kitam cih taka kitam e in tua date hong sa zaizai in nopsa peuhmah ka hi ve, tua pen phawk peuhmah cih cia ding ahi nakpi takin a lungdam hang cih i pawlpi thahatna zong hi, Topa zong lungdam ding hi cih tuni na hi panin gen nuam ing. Tuni nakpi takin a lungdam hang. Zan nitak hong kikhawm kha lote zong hamsia cin ina hong kikhawm kha teng zong hampha in nuamsa mahmah hi mai ina kikhawm khate ina i cih mah bang ina i lawp diak December kha hong tun tak ciang ina i lungsimte zong thak suai in no suai ina kei bang hampha kisa deuh ing. Zan nitak zong hun tomno khat ngah bek tham lo ina tuni December kha nipi masa sungah hih bang hun manpha ka ngah khak man nakpi takin a lungdam ing cih a masa ina gen nuam ing. Cih mah bang ina ka lungsim sungah bang ngaihsun le bang gen ding ka hiam cih ngaihsun ina ka om laitak ina a beisa kha 11 sungah ahih leh Topa Jesu suahna thu khawng a kigen le zong kigen kha mah inteh, ahi zong ina tua zah ina tangcing tak ina a kigen lam tam khol lo zaw ahih manin hong tung tua December kha Topa Jesu hong suah hun lian ei ciaptehna December 25 ni, 24 ni zan, 25 nite ahi tektek lo hang ina Topa Jesu hong suahna thute mah gen dingin kong kiging hi cih hong gen nuam lai ing. Ina tuni ina bang gen nuam deuh ka hiam cih leh lungdam bawl hong tun tak ciang ina letsong ding bang kiging i hiam ah, i letsong ding tawh zong kibuai thei hi. Khat le khat i zi maw, i pasal maw i piak ding, i lawm i gual maw i piak ding ahi zong ina letsong ding tawh zong kibuai thei mahmah i man ina tuni ina ka thulu ding ina bang deih ka hiam cih leh a manpha pen letsong cih Topa kammal tawh i kikup suk khop ding lunggulh ing. Lai Siangtho mun nih hong sim ning. A masa ina Isaiah a lian 7, Isaiah a lian 7 a neu 14, Isaiah a lian 7 a neu 14. Tua ahih ciangin Topa mahmah in note tungah lim khat hong pia ding hi. En un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min Emmanuel kici ding hi. A huh dingin ah Matthai a lian 2 a neu 11. Matthai a lian 2 a neu 11. Inn sungah amaute lut uh a, naungek le a nu Mary a mu uh hi. Amaute khukdinin tua naungek a biak khit uh ciangin a vanpuakte uh suahkhia uh a, kham, saledi paknamtui le mira paknamtuite letsongin a pia uh hi. I simkhiat Topa kammal i tanciatin Topa in thupha hong piaksak hen. Dena masan kong gen mah banah ka thulu dinah a manpha pen letsong. Tuninah eite adin a manpha pen letsong hong suahna tungtawnin, Jesu hong suahna tungtawnin tuninah Topa hong suahna lungdamna thute a tangko thei ih maninah tuninah a manpha pen letsong i neihna sungah, i ngahna sungah en e le bang letsong i pia ding hiam cih zong i lungngaih dinah deih lai ing. Bangzah tanah tunin hong suak naungek mah thupi hiam, lungdamhuai hiam cih gentehna khat a masa inah gen nuam ing. Piantitte kumpipa le galkap mangpa ahi Napoleon nuntakna. Napoleon inah a nuntakna sungah a zi nih, a nihna, a zi nihna tawh nau nei dinginah hong om hi ci. A zi hong gai inah a om tak cianginah a suah ding hun pen mi khempeuh in ngaklah hi ci. Bang hang hiam cih leh ama khang ding tapa nei nai lo hi ci tua laitakin ah. Tua ahih manin ah a gil sunga a zi kik tawh a neih a gil sunga a ta pen a suah tak ciang numei hi ding maw, pasal hi ding maw cih kuamah peuh lunghimawh tek uh hi ci. Hong suah ni ding hong tung petmah ta ahih manin ah a khuasung khempeuh ah tangko in ah kumpipa zi, kumpipa tapa ta ding hong suah zenzen ciangin ah bang hun bang hun a suak zongin ah numei ahih leh thau 30 vei kilawng ding hi ci. Pasal ahih leh thau 100 vei kilawn ding hi ci-in ah kitangko hi ci. A kuamah peuh zong lungsim linglawng in ah om dide takin ah tua leh zan khat zingsang lam nai 3 pawl tak ciangin ah thau hong ging takpi hi ci. Phang ci hong ging in ah amaute in zong sim a lupna tung tek panin ah kuamah ihmu thei nawn lo thau hong gin tak ciangin ah phang ci ging 27, 28 hong ging ta, 29 phang ci ging, 30na hong ging petmah ta. A kuamah peuh lungsim sung tek vua a bil uh ngai in ah 31 hong ging ta maw cih vive lungngai in om uh hi ci. A ngaih laitak un ah 31 phang ci-in ah thau hong ging hi. Hong gin tak ciang mipi khempeuh a omna uh pan a inn tek uh pan linglawng in ah awng ngeingai uh hi ci. Tua khit tak ciang hong ging toto in ah a ciamsa mah bangin ah thau 100 vei hong ging takpi hi ci. Oi leh Napoleon in tapa nei takpi ta ei ci-in ah amaute zong lungdam lua mahmah ahih manin ah a khua sunga mi khempeuh zong a inn uh panin ah khuavak zong hi nai lopi in ah taikhia ngeingai in ah kumpipa Napoleon galkap mangpa tapa en dingin hong pai ngeingai uh hi ci. Nakpi takin ah lungdam uh hi. Hih galkap mangpa in ama za laih ding, ama hihna khempeuh a laih ding tapa nei ta hi ci-in lungdam mahmah uh hi. Ahi zongin ah tua naupang ni 21 bek hong nungta citciat hi. Bang hang hiam cih leh a suah a kipanin ah TB natna hong ngah kha ahih manin ah hong si citciat hi. Mi khempeuh lamen mahmah Napoleon galkap mangpa, hih zahta mi minthang pan tapa nei-in pantah zen leh i gam ni ama hun sung mah bangin ah hong cidam ding hi, lungmuanna om ding hi ci a ngaihsut laitak un a tapa in hong sihsan hi. A kip khuapi ding a ngaihsut laitak un ah hong kip zo lo hi. Tua bek tham lo in Napoleon zong a sawt lo in ah England kumpite in ah gal kikapna panin ah man in ah tuikulh sungah khumin tua panin ah a nuntakna hong bei hi. Napoleon kici a minthang mahmah galkap mang kumpipa tawh a sempa a nuntakna tuikulh sungah bei hi. Tuni-in ah tua zahta in ah a minthang kumpi a ci a lawp mahmah pa uh pen a kumpi gam nangawn a bei thei hi. Himah leh tuni-in ah eite in a kumpi gam cikmah hun ah a bei lo ding, ei nuntakna a bei phial zongin cikmah hun ah a bei lo ding kumpipa tuni-in a muak hi hang. Topa minthanna hi ta hen. Nakpi takin lungdam huai hi. Tua ahih manin ah nambat khatna bang deih ka hiam cih leh mipilte letsong i etsuk ding lunggulh ing. Dena Lai Siangtho kong simna Mate a lian 2 a neu 11na sung kimu hi, mipilte letsong puak. I neu a kipan i sia siamahte in zong hong gen uh hi in ah, mipil thumte kici tangtang kha in ah, ei sia siamahte zong a Lai Siangtho siam zaw deuh cia se ni a sangkahte in zong khial kha i kha tam maw ci-in ka lungsim ah om in ah, mipil thumte hi lo zaw in ah letsong nam thum hi zaw hi cih i phawk ding thupi sa ing. A letsong puak uh nam thum hi in ah, mipilte in Jesu a nei Topa a um zong na hi tuan lo hi. Amau pilna siamna tawh vantung aksi a et tak uh ciangin ah, aksi lamdang khat mu in ah, aw hoi, hih pen Judah kumpipa suak hi cih thei uh ahih manin, amaute in aksi zui in ah Topa a bia ding hong pai na hi zaw uh hi. Amaute in paipai in ah Topa Jesu mu uh hi. A muh uh tak ciang Lai Siangtho sung ei sim mah bangin a van puakte hong suahkhia uh hi. Kham i cih pen manpha mahmah, sik teng lak khempeuh a manpha pen kumpi hi. Sik kham i cih pen tua zah a a manpha pen kumpipa bek mah piak dingin kilawm hi ci. ei i suah hun tak ciangin a kham pen a kipia zo tawm mahmah ding hi hang. Kumpite tawh a kilawm ahih manin tua kham a puak hi mipilte in cih zong i phawk ding thupi sa ing. Kumpipa tawh kilawm pen ahih manin kham kipuak hi cih nambat khatna phawkhuai sa ing. A nihna ah saredi paknamtui ci-in ah, frankincense ci-in ah, hih a dang khat in ah, tua pen paknamtui nam hi-in ah, namtui mahmah bek tham lo-in ah tua pen bangah kizang ci ciat hiam cih leh, siampite bek i zat dinga a kingaihsun paknamtui hi cih i phawk ding thupi sa ing. Bang hangin ah hih paknamtui siampite zat dinga kilawm paknamtui pen Jesu mipilte in na pia kha hiam i cih tak ciangin ah, eite le Topa kikalah siampi hong sepsak den Pasian ahihna a kilat nadingin ah hih mipilte in hih siampi paknamtui pen a puak uh hi ding hi ci-in ah na kigen hi. Jesu in ah eite adingin ah siampi lian pen ahihna zong kimu hi cih a nihna paknamtui gen nuam hang. A thumna ahi mira paknamtui. Mira paknamtui pen namtui mahmah in ah ahi zongin ah a ciamkha na om hi ding hi ven, kha mahmah ci citciat hi. Tua pen bangah kizang hiam i cih tak ciangin ah misite a kivui ciangin ah a kitheh paknamtui khat na hi citciat hi. Topa Jesu pen ni khat ni tak ciangin ah leitung mi khempeuh i mawhna tang dingin ah silo ding ahih manin ah thei lua, amaute in a theih lo, mipilte in a theih lo hangin ah Kha Siangtho in amaute tungah pilna na guan khin ahih manin ah tua paknamtui a puak hi ding hi ci-in ah na kigen hi. Pasian geelna tungtawn a puak na hi kha ding uh hi ci-in ah lai-at siamte in na gen hi. Amaute in Topa mun thei nai lo, Topa Pasian thu um lo hi mah ta se leh, amaute in a manpha penpen hih mipilte in letsong puak uh hi. Tuni-in ah eite ne leh bang letsong i puak sawm a leh, hih zahtak a manpha eite hong gum Pasian adingin ah tuni-in ah letsong en bang kiging i hiam cih pen tuni-in ah i lungngaih khop ding thupi sa ing. Topa Jesu pen kumpi hi-in ah, siampi zong hi-in ah, biakpiakna a kigo ding tuuno zong na hi hi. Amah pen a lian Pasian hi, i neihkhak manin nakpi takin na lungdam hang. Nambat pi nihna bang deih ka hiam cih leh, ei thu um mite adingin ah letsong. Ei thu um mite letsong. Nambat nihna thupi sa ing. Nambat khatna mipilte in a letsong puak uh, dena i gen teng hi. Kham tawh saredi paknamtui le mira paknamtuite puak uh hi. Manpha mahmah hi. Topa Jesu tawh a kilawm pen dingin ah amaute in puak uh hi. Tuni-in ah ei thu um mite ne leh tuni-in ah en Jesu bang puak sawm i hiam? Christmas hong tun tak ciangin ah, denin thuzaksaknate khawng ah zong numeite in bangteng bangteng mate, i nek ding i dawn ding vive kigen ziahziah, i lungsim ah a kigen bek zong i cilphul in ah i nek ding kingaklah ta hi. Kei bang duh mahmah, sanpiuh bang ka duh phadiak hi-in ah ngaklah mahmah hi mai ing ei. In ah i nek ding tawh kibuai ei. Tua khit tak ciang bang tawh kibuai lai. Inn lam bang hi leh zong, ei zong a kiciah ziau thei hi zen leh, tu bang i khawng sum le pai khawng hi tampi bei kei hen la, khe khawng tawh kitung hi zen leh peuhmah leh hihte nak om loh di ve hang mate. Inn ah, i inn a hoih kei phial zongin i nu le i pa omna ahi, i nu le i pa kiangah i inn a nak ciah ding hi hang, lungdam bawl hun sung pen innkuan ah omkhawm ding hi hang, innkuan kim ding ki-ut hi. Puan hoih penpen silh ding kingaklah hi. Ei a gol khinten bel i theihsa, i tuahkhak thu tampi tak om hi in cin ah, kum khat a khat vei sunsun puan hoih i neih pen lungdam bawl hi. Kingaklah mahmah hi, i silhkal ding kingaklah mahmah hi. Puan hoih kideih hi. Ciang ah lungdam bawl ading cin ah na nakpi takin a kisem hi. Inn lam bang hi leh a kigensa mah bangin ah 24 ni zan 25 ni i ngak nading a, Saimual lamah ko bang singpua, singbul pua hi ngiat, leng tawh puat to. Pua in ah tua pen keusak phot zezen in ah, December tun ma pua hi zezen in. Tua khit tak ciang 24 ni zan ciang na keu ta ih ciang a tua khul khengkhang in. Tua kima kitu hi nop cih taka nuam hi mai. A bang zong hi kei va mate guai, nop, a nopin nuam hi mai ei. Tua teng tawh kibuai hi lel mai. Ciang Sweet December hong tung ta. Kei bang Sweet December in ah le ka tan, ka phawk, ka tan 6 khawng pan hi in cin ah, ka tan 10 dong bang pen Sweet December ni sang kah ngei lo. Inn pan sang kah dia ka pai zong sang tung lo. Bang hang hiam cih leh tak sing pua dia kiphamawh hi lian ahi ve maw. I tak kungte gamlak a pua ding, biakinn a phut ding in, biakinn zem ding, tua tawh a buai cih taka buai. Sang pai in siate kiang kingen liang mah tak kung a pua hi ngei. Nopsak cih ta nuamsa hi mai. In tua zah a kibuai. I buaina tampi tak om. Tun zong December hi US gam sung zong nasep ahi zong tam diak ci se, mate nasemte na OT tam ci, tuni bang zong kikhawm zong kitam zo lo ci mai ni. Nasep tam na kisem. I sum le pai ding zong kingah, i lungsim ah zong om, i lungdam bawl ciang a ding zong i ngaihsut zong om kha mah in teh, hih teng bel pau seh lo, Pasian hehpihna tawh puan hoih nik hoih zong kinei zo tek ci ni maw. Tua zah in ah i lam zah in ah kilunghimawh sam kei in ah. Tua zah in ah i ngaklah, i lunghimawh thu tampi tak om hi. Tua teng tawh buai cih taka buai i hih manin ah hong suak Jesu peuh kimangngilh kha zanzan thei hi. No bang na ci uh tam thei lo mate. Kei bang ka cih mah bang 24 ni zan pen lampi a lam hi lel maw. Nik kia liang mah lam khat veivei bang mate. Tedim khawng zong khua dam mahmah i cia sungah bombi a lum teng i cianga, a tunga i nikten bang na kia hi zezen lam lua hi tangial nuamsa lua. A bang nuamsa, Jesu hong suahna hanga nuamsa zong kihi masa lo thei maw. A Jesu hong suak nangawn kimangngilh thei. Nuam i sakna bang hiam, hong suak Jesu i phawk takpi hiam cih zong tuni-in ah i phawk ding thupi sa ing. Tua ahih manin a Topan kei hong kipia ing, nang adingin letsong in hong kipia ing. Nang e leh kei bang letsong pia kik na hiam ci-in hong kal hi. I buaina tampi tak om in ah lungdam bawl hong tun hun ding ciang den a i cih mah i kiginna tampi tak om, i innkuan khawng kim nuamsa lua mahmah. A Jesu pen koi ah na om, mun khat khawng na ihmu kha thei ding hi. I Jesu ihmusak kei ni, i Jesu kiphawk lo kha thei hi. I innkuan in i kim mah leh zong hong suak Jesu pen i phawk ding thupi sa mahmah ing. Thu um lo mipil teng nangawn in letsong manpha puak buang hi. En zong tu-in ah letsong manpha i puak ding thupi sa mahmah ing. Naupang no khat in ah, mite in letsong puak cih khawng siate in gen in ah, mipilte in hih bangin ah khamtawh, soredi paknamtui, mira paknamtuite puak cih khawng kigen hi. Topa Jesu hong suah ziate, dena Lai Siangtho i simna masak sungah om mah bangin ah, vantung mite in a suah ma nangawn ahi zongin ah kamsangte nangawn in na gen khin ziahziah hi. Tua ahih manin ah hih zah a, a vanglian kumpipa, a vanglian thuneipa Topa hong suak cih pen aman zong telkha ahih manin tua naupang mizawng naupangpa in ah a lungsim sung ngaihsun. Topa aw, kei nakpi takin zawng ing, bangmah nei keng Topa aw. Mipil misiamte bangin ah ka piak ding Topa na mai-ah khat zong nei keng ci-in ah amah a lungsim kitamzan in om hi. Tua leh bang ngaihsun kha hiam cih leh Topa kiangah, Topa aw, ken tuni-in ah na mai-ah kong puak ding, kong ken ding khat zong nei keng. Himah leh Topa tuni-in ah ka lungtang hong puak ing. Na mainuai-ah kilawm lo pipi mah, bangmah nei lo pipi mah in ah na mainuai-ah ka letsong dingin ka lungtang hong puak ing. Ka nuntakna hong pia ing ci-in ah tua mizawng naupangpa in na gen hi. Himah hi, i Khristian nuntakna sungah i Topa en i lungtang i pia kha hiam? Nang tuni-in ah December nipi masa ni 3 ni sun sungah nong kikhop laitakin ah na lungsim sungah bang om kha hiam? Pasian bia ding takpi in nong pai kha hiam? Tu kha sungin ah zanin zong gen khin ing. Jesu hong suah kha ci-in lungdam mawk kei ni. Tua Jesu hong suah kha pen kum simin ah 2018 ciang zong om kik lo ding hi ei, tua December kha maw. Tua dan mah zong hi lel ding hi ei, guai siang gen in ah maw. In ah ahi zongin ah nang na nungtolh zel a, a December kha sung bek mah Topa Jesu na suahsak khak ding pen kei dah hi ngei. Tu-in ah a nungta Jesu pen na lungtang sungah suaksak sawm ngiat in. Topa in ah hih naupangpa in ah a lungtang sungah suaksak ngiat in. Topa aw, kei neih pen in ah ka lungtang le ka pumpi ka hih theihna khempeuh hi Topa aw ci-in ah ki-ap hi. A nuntakna ki-ap in pia hi. Tua ahih manin ah Topa in sang hi ci-in ah kigen hi. Tuni-in ah eite in zong i nuntakna i Topa liansak ni, i Topa tuni-in ah hong tung ding. Tun nipi bangzah om lai, zan vak dingte bang hampha sa mahmah ing, kei zong vak zo leng pen ut mahmah ing. In ah nop cih taka nuam hi mate, zan i vah ciang zong Topa lungdamna thute tangko hi hang. Gual nuam in ah vak kei ni. Gual nuam uh teh ci het keng inah, kei khangno lai na bat khak uh leh ka cihna bek hi inah, i khangno lai nuam kisa lo kha mahmah thei ahih man inah, i lungtang tungah Jesu koih ngiat in, i lungtang Topa pia ngiat inah, zan i vahnate zong Topa min phat ziahziah inah, Topa ding ma pangkhawm ziahziah inah, ei le ei ki-ap ngiat inah Topa adin kipia khin hi. Naupang pan a lungtang ap hi. En tuni inah naupangpa zah inah zawng lo kha ding hi hang. Tu inah nik le puan hoih pen mah silh inah Topa min, Topa hong suahna lungdamna thute tangko ding hi teh. Tu inah nang pen mi hampha penpen hi teh. Topa tuni inah ka lungtang sungah hong suak in, keima lungsim sungah hong om in, nang ading mun a om hi, keima lungsim sungah hong om in. Topa aw, tuni na mainuai a kilawm het keng, mipil misiamte in amau pilna siamna tawh nang hong zong ding inah Bethlehem khua hong pai in, letsong manpha penpen hong pia uh hi, Topa aw. Ahi zongin ken tu kum inah a beisa ka nuntakna kum bangzah hiam khat hi ding hi. Kei bang tun Pasian hehpihna tawh lungdam bawl ka sim ding pen ka suah a kipan ka thei a, ka thei kei zong ci mai ni maw. Leitungah ka pian zawh pen 36 vei ka sim nading hi ta hi. Tua sungah a beisa ka nuntakna sungah Topa ka nuntakna pia lo kha, letsong a hong kipia Topa pen ken mangngilh kha inah ka nuntakna tampi om kha thei ding hi. Eite zong om kha thei ding hi. Himah leh tu kum, tu kum 2017 sung inah i lungsimte khatvei puahpha inah, a beisa zong Topa tawh na ki-apna sam leh lungdam sem. Tua hong tung kum sungah zong Topa kiangah ki-ap ngiat ni. Jesu na nuntakna sungah amah letsong kipiak khit nungsangin nang zong hong kipumpiak in. Topa ading na hih theih zahzah pawlpi ading na hong sem in, nupi ading na hong sem in, khangno ading mangpang in, papi ading mangpang in, ENM ading mapang ni. I vek khempeuh in khut kilen in Topa ading mapang ni. I letsong piak kik in Topa ading manpha ding hi, Topa lungkim ding hi. Topa ka lungsim sung hong om in, keima lungsim sung hong om in cih la nambat ZBC 85na hong hihsak unla. Tua i vekpi inah dingto in Topa min phatna sanah tuni i hunte a mansak hi ni. I nuntakna sungah Topa aw, i la i sak kawmin lungngai khawm ni. Keima lungsim sungah Topa hong om in, nang ading mun a om hi. Keima lungsim sung om in, Topa ci inah i vekpi inah dingto inah Topa min Jesu in vanah tokhom nusia a, pia ding leitung hong pai zo. A hong suak dingin Bethlehem khua sungah a hong suahna dingin hong lo. Kei vantung tokhom nusia in, leitungah ko mimawh penpente Topa nong it luatnate hangin, mi bangin nong pian Topa tu kha, Topa December kha hun sungah Topa nangman hih bangin hun manpha hong zangsak thei Pasian na tung lungdamna thu ko ung. Pasian aw, ka kilawm ka hoih man khat beek om kei, tunin Topa na mai nuai-ah ko kilawm lopi mahmah Topa, mawhna mudah napi cin, mawh nei kote mah nong it luatnate hangin hih leitungah Topa nong painate in letsongin nong kipiaknate tunin khatvei hong lungngai kiksak thei inla, tunin Topa na mai nuai-ah Topa Pasian aw, kote in zong nangmah nong sung hun tak ciangin Topa, hih bang hun tak ciangin letsong dingin a manpha pen ka nuntaknate uh Topa hong pia thei na tate hong suaksak in. Ka lungtang uh Topa nangmah hong hisak inla, nangmah deihna bang a nungta kalsuan mimal kim a neu pen pan a lian pen dong hisak in. Tunin Topa Pasian nang min phatna la kong saknate uh hi zongin, na kammal tawh ka kigen uh thu le late ahi zongin le Topa, nangmah kiang deihna samna kong etnate uh hi ta leh Topa, piakkhiatna tawh ka kihelnate khempeuh un a santak biakpiakna hong hisak in. A kikhawm mimal kim khat ciat mah zong ka pai uh sangin ka cih uh tak ciangin lungdam mai ka hisa leh nangmah tawh a kim uh sang ngiat a Topa inn lam a zuan na tate hong hisak kim ta in. Tunin Topa Pasian inn lam zuan ding hi ung. Ka ciahna mah lam kim lam pang hong silsia khal het ken la Topa, nangmah nong kopsa hi, ka inn lum lo lumte uh Topa cidam takin tungin Topa Pasian aw, mabante ka zom kik thei a, mai nipi hih bang hun tak ciangin zong Topa lungdam maitai takin cidam takin Topa na biakinn siangtho sungah nangmah thute a lungngai kik thei dingin na tate cidamna thupha nong piak kim ding lunggulhin a nungta Jesu Khazih min suan thu teng kong en Topa Pasian aw. Amen.